Assalamualaikum sahabat Muslim, dimanapun berada, mudah-mudahan pada sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki sekeluarga. Amin. Kalau emang channel ini bermanfaat, silahkan subscribe, like, komen sebelum kita mulai temanya. Kita intro dulu sebentar, jangan kemana-mana, saksikan terus, jangan skip agar tidak gagal paham. واشغل الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد واشغل الظالمين بالظالمين Meneladani akhlak Baginda Nabi, sifat lembut Baginda Rasul dan kasih sayangnya kepada semua makhluk. 24/257 656. Suatu saat, Juroh binti Abu Lahab radhiyallahu anhu berhijrah menuju Madinah menyusul Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang di Madinah pun terpancing untuk membicarakan kedua orang tuanya, Abu Lahab dan istrinya. Karenanya, datanglah ia menuju Baginda dan berkata, Wahai Rasulullah, tidak ada lagi anak orang kafir kecuali diriku. Nabi bertanya, atas dasar apa kamu berkata seperti itu? Ia menjawab, orang-orang Madinah telah menyakitiku dengan mengatai kedua orang tuaku. Nabi pun berkata padanya, jika nanti aku salat suhur, maka salatlah di tempat yang sekiranya aku bisa melihatmu. Akhirnya, Nabi sholat zuhur kemudian menoleh kepada Duroh radhiyallahu anhu, dan berkata, Wahai sekalian manusia, hanyakah kalian yang memiliki nasab sedangkan aku tidak? Sayyiduna Umar langsung berdiri dan berkata, Semoga Allah memurkai orang yang membuatmu murka wahai baginda. Nabi pun bersabda, Perempuan ini adalah putri pamanku, Abu Lahab, maka janganlah kalian berkata apapun kepadanya kecuali hal-hal yang baik. 24 per 257, 656. Bisakah kehidupan ini berjalan tanpa cahaya? Tidak, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah cahaya, sesuai firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Telah datang cahaya dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kalian dan Al-Quran. Sayyiduna Ka'b bin Zuhair juga berkata kepada Rasulullah, "Sungguh, Rasulullah adalah cahaya yang segalanya bisa terang karenanya." Maka Nabi Muhammad s.a.w. Alaihi Wasallam adalah cahaya yang dengannya hidup ini berarti. Pada suatu hari, Rasulullah s.a.w. Alaihi Wasallam sedang berkumpul dengan para sahabatnya. Di tengah perbincangan dengan para sahabat, tiba-tiba Rasulullah s.a.w. Alaihi Wasallam tertawa ringan sampai terlihat gigi depannya. Umar radhiyallahu anhu yang berada di situ bertanya, apa yang membuatmu tertawa wahai Rasulullah? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, "Aku diberitahu malaikat bahwa pada hari kiamat nanti ada dua orang yang duduk bersimpuh sambil menundukkan kepala di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Salah seorang mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala sambil berkata, 'Ya Rab, ambilkan kebaikan dari orang ini untukku karena dulu ia pernah berbuat zalim kepadaku.'" Allah subhanahu wa ta'ala, berfirman, bagaimana mungkin aku mengambil kebaikan saudaramu ini, karena tidak ada kebaikan di dalam dirinya sedikitpun. Orang itu berkata, Ya Rab, kalau begitu, biarlah dosa-dosaku dipikul olehnya. Sampai di sini, mata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkaca-kaca. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mampu menahan tetesan air matanya. Beliau menangis. Lalu, beliau Rasulullah berkata, "Hari itu adalah hari yang begitu mencekam di mana setiap manusia ingin agar ada orang lain yang memikul dosa-dosanya." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan kisahnya. Lalu Allah Subhanahu wa taala berkata kepada orang yang mengadu tadi, "Sekarang angkat kepalamu." Orang itu mengangkat kepalanya, lalu ia berkata, Ya Rab, aku melihat di depanku ada istana-istana yang terbuat dari emas, dengan puri dan singgasananya yang terbuat dari emas dan perak bertatahkan intan berlian. Istana-istana itu untuk Nabi yang mana, Ya Rab? Untuk orang sidik yang mana, Ya Rab? Untuk syuhada yang mana, Ya Rab? Allah subhanahu wa ta'ala, berfirman, istana itu diberikan kepada orang yang mampu membayar harganya. Orang itu berkata, siapakah yang mampu membayar harganya, yarab. Allah subhanahu wa ta'ala, berfirman, engkau pun mampu membayar harganya. Orang itu terheran-heran, sambil berkata, dengan cara apa aku membayarnya, yarab. Allah subhanahu wa ta'ala, berfirman, caraya engkau maafkan saudaramu yang duduk di sebelahmu, yang kau adukan kezalimannya kepadaku. Orang itu berkata, yarab, kini aku memaafkannya. Allah subhanahu wa ta'ala, berfirman, kalau begitu, gandeng tangan saudaramu itu, dan ajak ia masuk surga bersamamu. Setelah menceritakan kisah itu, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam berkata, "Bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dan hendaknya kalian saling berdamai dan memaafkan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mendamaikan persoalan yang terjadi di antara kaum muslimin." Kisah di atas terdapat dalam hadits yang diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim, dengan sanat yang sahih. Saudara dan sahabatku tercinta, amalan hati yang nilainya tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah meminta maaf, memberi maaf, dan saling memaafkan. Maafkan diriku, ya saudara dan sahabatku tersayang, sekiranya pernah menyakitimu dalam perkataan dan perbuatan. Semoga kita bersama-sama masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam persaudaraan dan persahabatan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Kalau ada kekurangan dan salah kata, aku mohon maaf sebesar-besarnya karena manusia tidak luput dari kesalahan dan dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.